Ay, The Mr. and Mrs. George Hal Lorena, Olier family, pagyaman ni Leonida Tamayo, parabor ken bendisyon ti Apo, pagyaman ti Herman Familiana, kararag para iti kararwa ni Alfredo, tamet nga agyaman ni Renato Rabon ken ti Familiana.
kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin idiri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Amen. Na pamilya ti pamilya ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ken ni Apo San Jose, daytoy nagbalin nga nasantuan gapot adda ti ni Apo Jesus, adda ti Dios. Itulad tayo, isurot tayo ti pamilya tayo. Italag tayo ken kuana, daytoy nga pamilya tapno agbalin ang nasantuan, nasagraduan. Agdaydayaw tayo ngorod iti Dios. Petap no maikari tayo makirano, iti dati nasantuan na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpagpakaasyak ken Santa Maria nga agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo kasyan na pakawanen naka, di mo ipalubos, aken ka maisinaan. Mga asika, Mga asika, mga asika po. mga asika, mga asika, mga asika po, mga asika apo. Gloria iti Diyos, Iti kangawan, ket ito'y nagakapyat, dadakiti tatawan na imbag ti panat, naknakemda, ibunan nagdaka, itanog daka, pagrukba banda ka, daydaya, wenda ka,
daklan na dayag mo. Gloria iti Dios, Iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabali namin, Ket sika pumiya Jesu Kristo, bugbugtong nanak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. sika mangikat, Kadagiti basbas ti lubong, kasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti maganlawan ti Ama. kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan. Ititimpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Iraman tayo pa nga ikararagan, ti kakabsat tayo, ni Emilia Ilar, ken ti pamilyana, ni Daisy Madarang Serkina, Serkinya, ken ti pamilyana, ni Margie Real Sekretaryo, ken ti pamilyana. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo nga inted kada kami dagiti natanok apagpatulad tinasantuan a pamilya. Ipaay mo kadi, tatuladin mi daytoy a pamilya, babaen ti Bertudes, arumbeng a maisanay iti uneg ti balay, ken ti panagiinnayat, tapno maragpat minto as iraragsak, dagiti kanayon, agnanayon agungguna iti balay mo sa dilangit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro ni Sirach. Inikan ti Apo dagiti ama iti pamalubos amang ituray kadagiti anak da ket imbilin na kadagiti anak atong palenda dagiti inada. Nuraimem ti amam na ikarumon dagiti basol mo. Ket no dayawem ti inam kasla agur urnong ka iti adu a kinabaknang. Nuraimem ti amam paragsaken da kantumet dagiti anak mo, ipangagto ti Apo dagiti kararag mo. Nutong palen ti Apo babaen ti panagdayaw, iti amam ken panang paragsak mo iti inam. Ikanakanto ti Diyos iti atidog abiyag mo. Anak ko, taripatwem ni amam intun lakayen. Di mo ikan ti pagsakitan tinakem na,
bayet ti panagbiag na. Man nakaawat ka, uray no agkabawen. Di mo tagabaysiten ita tanasalon at ka, ken kapigpig saam. Dinto malipatan ti apo ti ayat, nga impay mo iti amam. Tumulong daytoy iti panakaikaro dagiti basol mo. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nagasat dagiti agbuteng iti apo, ken agbiag kas mayanurot iti pagayatan na. Gasa tagitag utay Nagasat dagiti agbuteng iti apo, wen nagasat dagiti agbiag kas mayanurot iti pagayatan na. Lakamem to ti bungat tinagbanugam, ket naragsak ken darangay kanto. Gasa tagitag utay ti apo, ken agbiag kas mayanuro ti pagayatan na. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas na rukbus nga olibo iti likmot ti lamisaan mo. Gasa tagitag utay ti apo, ken agbiag kas mayanuro ti pagayatan na. Kasto ito ti panakabindisyon ti taong agtulnog iti apo. Bindisyonan nakakuma ti apo manipudsyon, ket makitam ti irarangay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Gasa tagitag utay ti apo, ken agbiag kas mayanuro ti pagayatan na. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadigiti taga Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Dios. Inayat ken pinili na kayo akukwana. Ngarod, ikawesyo ti kinamanang asi, kinaimbag, ken kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkunaan ti maysa iti sabali, masapol ngagpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayo nyo iti ayat amang singgalot anan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tadaytoy ti tinangawisan ti Dios kada kayo, iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo, agtalinaed kuma kadagiti puso yo, ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinnalakad kayo, iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta, anapnuan ti puso yo iti panagyaman ti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus, agyaman kayo ti Dios Ama, babaen ken kuana. Babae, agtulno kayo kadagiti asawa yo, tadayta ti rebengyo nga aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayaten nyo dagiti asawa yo, ket diyo rangranggasan ida. Anak, agtulno kayo kadagiti naganak kada kayo, tadayto iti makaayo iti Dios Ama. Diyo ruruden dagiti anak yo, tapno dida maupay. Ti sao ti apo. Sa pulempay ti pagarian ti apo, kas maibagay. Kita minto maitito ken ka, Ti apo adda kuma kada kayo. basta kumamit ko. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka wapo. Dimteng ti tiyempo a panagtungpal da Jose ken Maria, ti seremonya ti pannakadalos kas mayanurot iti linteg ni Moises. Impandangarot ti
Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo kas na ilanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna alalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayanurot iti linteg ti Apo. Sa nga pari sa pagaw wenno dua nga urbon akalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda ken kuana ti Espiritu Santo. Impaltiing ken kuana ti Espiritu Santo adin tumatay. Agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu. Simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti nagannak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramidan da ken kuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket dinaydayaw na ti Dios. Kinunana, ita tatinungpalmon ti karim o Apo, palubusa mon a pumusay as itatal na to'y adipen mo. Nakita kon di panangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao. May sa asilaw amang lawag kadagiti hintil, ken mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti nagannak iti ubing ti sinaon ni Simeon, maipapan ken kuana. Binendisyonan ida ni Simeon, pinili ti Dios daytoy nga ubing apakadadaelan ken pakaisalakanan ti adu iti Israel. Kinunana ken ni Maria na ituding apagilasinan asopyaten to ti adu a tao, iti kasta mailatakto dagiti nalimed a pampanunot da, ket tapusom salputen to ti ladingit akas maysa a natadem a kampilan. Addamit maysa a propeta a baket nga agnagan Ana nga anak ni Panuel, iti tribo ni Aser. 7 atawen a nagdennada iti asawa na, ket 80 ket 4 atawenen a nabalo. Saan apimman panaw iti templo. Aldaw rabii a nagdaydayaw iti Dios, nagayayonar ken nagkarkararag. Iti daytamet lang nga oras ti kaadda ni Jesus ijay templo, napan ni Ana ket nagyaman iti Dios sa nagsao may papan iti ubing kadagiti amin nga agururay ti panangsubbot ti Dios iti Israel. Idi naarami den daw si ken Maria ti amin nga impaanurot ti linteg ti Apo. Nagsublida iyay Galilea, iti ilida a Nazaret. Dimmakkel ken pimmigsa ti ubing. Napnuan iti sirib ken adda ken kuana ti parabor ti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Good morning, Apo. Piyesta tayo, Sagrada Familia, nasantuan a pamilya. Kaya sino ti composite na ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ken Apo San Jose. Nakaapal met ano ti pamilyam kaawagan da ke nasantuan. Wow. Hello. Kita niya. Nakaapal met ano ti pamilyam kaawagan daan nasantuan. Nasagraduan. Sino kada kayo kakabsat, ti apalan mi nga mangi-consider nga ti pamilya na nasantuan ni awan. Sino ti pamilya nga awan ti problema na awan. Sino ti pamilya nga awan ti conflict awan. Sino ti pamilya nga haan nga ari-ari ti ayuda ay. Kasano nga mapagbalin nga ti pamilya na sagraduan, kasano nga agbalin nga ti pamilya na santuan, kakunana ditoy maisurot kuma dagiti pampamilya tayo amin a pampamilya maisurot iti nasantuan a pamilya. Kakas ano nga rod gapot adda ni Apo Jesus. Awam met hantay mo maampon ni Apo Isusen tapno ikameng tayo ijay pamilya tayon ipanagan tayo din ta abaya Jesus abaya ko mati apelyido nanan. Hantay mo maala ngem dagiti galad na
iso ti ikawes kunana ti maikadwa maibasa no na iso ti ikawes kunana ti maikadwa maibasa anya dagiti tapno dagiti galad nga agtao diti Dios anya dagiti kunana ikawesyo kinamanang nga asi kinaimbag kinapakumbaba kinasingpet kinaanos. Tapos kung da aming kanya tayo dito, di pa'y perfect dito nga pamilya, di man? No, buo ko madagi tayo amin ka, di ada di pamilya tayo, anya pa'y berukan tayo nga ron, hangat nga perfectan, hangat nga nasaya atin. We have to accept, masapol nga akseptaren tayo, kakabsat, ti pamilya tayo, isuda ti imuna, nga nangayat kanya tayo. Siyempre, idin niya nakda ka, idi ubing ka, inaramid da, dananang kentatang mo, di adal man kenawan, pinadas damot, di jay kabaulan da, nga mangayat kanyam. Realidad da ita, uray da kayo mat, dagita apuyo, dagita anak yo, idi naipultit damatan, inkarigatan yo mat aida nga inayat, han? Oh! We have to accept nga iso dati immo na nga nangayat kanya tayo. But, akseptaren tayo met nga iso damet ti immo na nakapasakit kada tayo. Haan tayo mailibak da ita. Akseptaren tayo nga iso da adda nagkurangan da nasaktan da tayo met. Kasyak met aka, ti pamilya mi met aka, perfect amat, gasa mo ta sang pulo kang magkakabsat, hambay la perfect da ita. Laman, minta talon ni tatang ko, makitaltalon, na ilumlum mo di nagtibalay ni inang ko, di na pa'y maiturad ti rumwar, no, adaapan nagatangan ko maijay ili, dagay anak na nga tumarayotoy, piman ipaaw-awer na ijay antimi, isugarod nga, dagay antimi, ijay kasinsin ko, kinda kami, nagkakasuso kami, di ba? Ipabulod mo di ubeng, pasusuan na, awang gatas, pasusuan to pala ang manang, wa isikan tumat, ngamok pa no niya, sinumad agitay, antik na nakisususwak. Kasdi kan nyami, hana mabalin ka, limumlom, ka perfect ang pamilya, gasam ta sa nga pulo, 13 kami kuma. Kano, idi, kabayatan ti panagdakkel, anya dagiti na isuro agalad tin panagisuro ti galad iji balay mi ka natural. Anya dayay. Haaming anya naganan agbibinuray kami sharing kas ano nga na ito na isuro ti sharing. Haan nga daytay adda kukwam ikam haan ti sharing kanyami. Digad no daytay no mapangka ko pangkam agbasa nagaddayo magami di San Jose. No apay mo naggapo ka di eskwela mabisinan ka launay di mati malam. Ay napnapang kay ti eskwelahaan. Haman, digad mabisinang ka, DJ kitaak di ka aruba mi. Nagmayat ano sumangpot ti malam, iprit-prituan ni nanay dati sabanga dati dipig. Kamaang-angot mo, di mat? Nagimas nga tanong, jibisin mo, nagnag na, nagbasa, jibisin mo, nagmayat ko mga wow, saba. Amoy kada kami mat, no simangpot kan, awam mo't makan, amuyo ti kilaban. Sharing deya, nya ti kuna ni amang mo, itiddaam ta adim. Ginama, kilaban lang aro din, hamo pa'y mabalin nga kanan amin. Taadda agur o adda amom nga adda sumaruno nga sumangpot. Adulat tamo ti tagapulot ki idi sirok mi idi. Ta agdapdapil kami so nga iso ati sidam. Kati sharing kanyami, haan nga gaputa, kayak akanan amin dayay. Tamabisinak ngam haang ko ang mabalin nga kanen gaputa adda sumaruno amangan piman di jay tinaudi ka jay ngay ayan ti jay banga ka di jay la igid na jay ngato ti ayan tinabati no haan nga jay itip ka di jay sangakas jay to hanyo maawatan dati red skids ka nga rod isunton ti tagapulutam iso nga ti sharing kanyami haan nga di jay addaang ka itid mo haan mo a consumen amin taadda sumaruno. Kas ano, dito na isuro nga sharing kanyami. Kang amo yo adda ta adjay tarigagay ti ubing piman umapal. Nagsaya at na sumrekam di eskwela idi.
at dabaro ang nagatang bag, notebook, eraser, siyak, nasirib mo ni inang ko, ti kamayatan nga eraser, tamudo, latum tumad, por, kunan tumad ni Ma'am Tina Diayin nga nalabaga bulpenan at anya nga rod, awang nga rod, kanya mabalin mo nga rod, iso nga dijeri na mo di ubing, apay nga ta nga awang kanyak dagita, siguro no may saak nga anak, makagatang siguro mo ni inang ko, haan? Naduduwa kami, at makagatang kumamot ti bisikleta. Kapasalog di san o si ide, makiluglog anak ti bisikleta, amon ti pagluan namin ti bisikleta, agkayang ka di ayan ti pilid di likod nga dito, badda kami jay. Paspapaspasan na, no irig-irig na, ito naikat di jay, naikat di may sangasakam, nagkudyas di may sangasakam, taubot mo ti preno na, naan yun, napadpadasan dagito gaminan ta. Kati apal ko, apa yang ata, siguro no may sa ako no, ti kumamo, tatang ko ka engineer, ti inang ko ka maestra, nasiribak ko ma, ada kumamo magatang medyo kaya, may apa yang awan, haang kumamo nga mapangkam makisirsirip, jerig kang titinidtid, titibi, di ka aruba nga, pakas jay, pay jibuya munta, di mo pakas jay tinidtid, anyam mo titinidtid. Di mo jay tinidtid nga bulaw, amoy bulaw haan. Nga tinidtid nga road, kasi siyempre, isirada mo, makabuya kam titibi ko, pakas jay, DJ. Agdidinurong kami pa, inka jay. Siyempre, bagim jay nalawlawa nga abotan. Gapay nga ta nga kung kunak, apay kas jay nga ta, no kung masiguro no, sisiyak mo tinaiyanak, kaya mo ta siguro da inang kinamangan. Kaya isdi kung aging gana nga dimakkel, apay nga minya kas jay. Adapay di jay gundaway nga daytay, at amoy da kami tikas ano ti discipline nga naisurod yung balay natural. Amang ni kunay ay bawal tagipulong masano. Amang ni kunay nagreklamo ka pala masanutang kay amin meaning to si awan aga apa haangkay nga kata han na masa simpre nagadup panunutan na matalakay nagadup panunutan tabakit. No, agin pupulong ka pa, bawal kanya mi tisip-sip. Tadakay amin, mabaot ka, ni inang haan nga managbaot. Ngam no, apay mo ti paborito no, akad dalin singit. Dito, kunanap ti kastoy mo na, dito. Siyempre mariribok nga ron, isuna, imbes nga tagan anawa, obra na handa nga agunin, ngam, natural na discipline iso kayat nga sa unhang kay nga agaapa awan time yo agi pulong awang karbengan yo agi pulong agi inanos kayo natural na discipline ti pamilya mi dayay kasjay kami nagpatit ti Santa Lucian tang ngunana agtaray ka kano awang kapaylaan tudok ti tabako handang i-explain basta agawid kan kaday jay kung kunatayo adu dagitay nagkurangan ti pamilya. Ado ti kurang na ti pamilya. Siya I have to accept. Kaanya ti mabalin tayo nga aramidan. Can I change my family history? No. Uray panawak dahi ta pamilya isuntulat ta nga iso ti istorya ti pamilya. Uray ko nga accept lipatag dahi ta pamilya isuntulat ta nga iso ti istorya ti pamilya. Mabalbalyak ka di? No. Haan mo mabalin nga ba balbalyan? Haan nga mabalin nga tinanang ko kaagbalin amestra. Natay pa yan, kasano pa nang pagbalin mo amestra. Haan nga titatang ko kaagbalin nga engineer. Mabalbalyak nga tadaytan? No. But from now on, mabalin mo nga mapa-improve dayta a pamilya. Kasano umuna, ikatum dagiti regret. No anya di nagkapsutan na, I have to accept nga dayta ti pamilya adi maklak. May salat itulbok na dataan niya dayta, akseptarek akas jay pamilyami. Kasi no, at the mindset ko nga ibagbagak nga, kastoy ko mati pamilya, haan ko maakas jay, na may mayat ko ma. Hamo mabalbal yan dayta. Iso nga titulbok na umuna, I have to accept nga iso dayta ti pamilya. Maikadwa, mabalin ko nga balbalyanan ti panagkitak dayta a pamilya. Kas ano? Accept, change the history, kas ano ti panang change mo yung history, day dinarigat nga naglabasan, nagbalin ang naragsak. Oh, dayan.
Dagiti nagkapsutan mi, ay kay kunak, apaya nga tanga, ano si mangpet kam ti maluman nga mapanag nagbasan, dagiti kakadwak nagkilabandan, agbabasketball, agtataraydan, siyak, koribot, kumpay, kumpay, ang kamang ruot, sumipngetan sa kanto agbumba numumot ti pagbumbaan bumba ko nami dayay deep well in English deep well daya bumba may kenag nga to di ayam mi sangsang iitirumor adanom punwom di sinublan ta pagpadigos tinwang pag kantina aga ayam dadya sumipnget nagiwat agkan kanta kanat namat sumipngetan kakungkunak wen mabalbalyak ka di nga klase ti pamilyahaan ngem na ay anya naganan mabalbalyak ti istorya ti pamilyahaan ngem nagbalin nga nabalbalyak ti panagkita dayta a pamilya kasjay gayam uray kasjay na nagbalin a nakaragragsak no kumano ti pamilyak taga Sete kami kumamet taawan ti rekrek ti kawayan nga silsilsilan mi nga mapan mangayo awang ko mapiglat ko ngam dagijay nga piglat isuda ti nagbalin a siglat han siglat dagijay piglat isuda ti nagbalin a siglat ketata dagiti madi dadi kungkunak idi nga madi handa mo gayam nga madi isuda ti ragsak mi isuda ti katawaan mi dagiti kakabsat ko nagsasango kami uri lalakay ken babakit dan amin nga kamali katawaan mi taapaya no ma-acceptar mo dayta pamilya no maawat mo dayta pamilya masapol nga acceptarem ken ayatem dayta pamilya ketatan can I change my family no but I love my family uray nya kung kunayo hangko isukat pagan ano kay mga mimestra mga nanang ko naguuyong kayo ni inang ko ka naanos nga ngagununi ngam kumadkedel diya man haang kumay sukat I have to accept that this is my family I have to love my family adda ka di konflikt di pamilya adua idi kaburang mimot amin aka reunion kami kebugseng yakin nakasiat na ka pinalapal subang kada hadda agawid nga agununi apiti kunayo perfect haan but I love my pamitatan nag-grow anya ti growing na dagidi kamali dagidi madi katkatawa ami na ayat mi iso ti nagbalin nga kasla iso ti nang to give color to our family nagmadimot laklakayan ken bakbaketang kayon ka dagidi ririyo di ubing kay paylaeng ka iso paylaeng awam meten hama nga nakastrek ni Apo Isusen adta nga pamilyan day di konflik yo idi ubing kayo kaaging gana tatak hangkay pa agsarsarita nga agkabsat awam meten sa bali mo daytan ang the Holy Family ni Apo Isus ni Apo Santa Maria ken Apo San Jose apay perfect nga ta kanayon haanda nga ta nga nagkonflik awang nga ti subang adda malagip yo di 13 years old ni Apo Isus napanday di templo nakipiesta di mat idi agawid da niya napasamak awan ni Apo Isus kakunada mga agasawa ka tay anak mo ang diyam mo kadwam lalaki nagkatugaw kayo nagkaabay kayo lalaki ti agyan di templo ka lalaki babay agsina kunak kadwam kayan na nga rod tabirukan to ka kaaruba nakita ka kasinsin na awamat talo nga aldaw nagsubli da iya templo ng berbirok laman sigurado ang nagsungsung bat na kita sigurado ang anya mo apa wano nagsubsubang da hindi nakadano da iya templo anya man ti konflik ijayan anya ti kunada nakong apayang adda ka ditoy binerbirok da ka di mo ammo nga binerbirok da ka ti talo nga aldaw subag mo't ani Apo Isus di na pa'y pinanunot mo di balay na di panunot subag nga ubing imagine mo ta apay hanaan mo ti danag dananang kintatang na di mo da kayo nagmalum lang awan ta anak yo nya ti kayo kastayaw i-Facebook mo
Ayan na nga tati ubingan, jidanag, nagdandanag nga ni Maria. Kakunana ni Apo Jesus, subag mo't ang tata, amo binirbirok na katalong aldaw. Don't you know that I should be in my father's house? Kunana pa ilaang ma. Anyo ka di nga amo nga masapol nga addaak ti balay ni amak. Di nala pinanunot mo, jiboteng dagay naganak na muten, nga nang berbirok king kuana. Kapahan nyo ka di nga amo nga adda, masapol nga addaak iti balay ni amak. Kunana. Nagdandanag, idi ko makisarsarita ka dagiti pang lakayan na sirib, ket anya ti kunana, nasnas daaw dati laing na. Ang tatakakabsat, i-apply tayo, itibiyag tayo. Na Apo Jesus, na po Santa Maria, kini Apo San Jose, apandaindanon. Kasano nga agbalin nga ti pamilya, nasantuan ko na tayo, ulitin tayo. Masapul nga adda ni Apo Jesus. Kasano nga adda ni Apo Jesus, hantay mo umampon. Ngam dagiti galad na, at dijay. Anya dagitoy, umuna. Ikawisyo, ko na ni San Pablo kadagiti taga-Kulosas. Nya? Da kayo atat tao ti Diyos ko na. Pinili, inayat na kayo ti Diyos, kukwa na kayo ti Diyos. Ikawisyo ti kinamanang nga asi. At da kinaasi di pamilya, wano kinaman naging bubukod. At da kinamanang nga asi, wano awan. Kinaimbag, alay karkarigatan mo at agbiag na naimbag, mano percent di kinaimbag mo, mano percent mo di kinadakis mo. No tila makitkitam ti kabsa mo kadagitay mading aramid da 100% ta kinadakis mo. No haam mo nga ma-appreciate ti kinasaya at ti tao unag ti pagtaengan kin kaaruba 100%. Ti naimbag nga tao mabigbig na tinasaya at nga aramid ti kabsa na. Kinapakumbaba. No da tumangsit anya ti kunana ikawus mo ti kinapakum. Kasano kinapakumbaba? No ma-appreciate mo nga adda nalanlaing ngam si ka, napakumbaba ka. Ngam no ti ibagam ka siyak ti kalalaingan, siyak ti kasisiriban, nanya mo ti kungkunam, ay haan Apay siksik ala ti na ng tidan ti Espiritu Santo ti ayat na nga, nga anya na ganan, nga agtrabaho haan adda aming kanya-kanyang siglat dayja ti bigbigan tayo ngam na ibagam nga si kala amin tinalaingan madida aminan ay ka madima daytan nya pa kinasingpet alay karkarigatan ti agbiag nga nasingpet kinaanos agi innanos kayo agpipin nakawan kayo kunana nadda pagkunaan ti dadduma nagpintas pay dati kunana taraknam ni amam uray no lakayen uray agkabawen. Nagrigat nga panunutan dagiti pamilya nga lakay kin bakit after nga inted da amin di ayat da ita pamilya da in trabaho da pinatawidan da ida di to lakay kin bakiten kaslanto na baybay anen anya ti aramidan dagiti anak tawtawagan dalaeng pawpawitan dalaeng wenangem di pawit ha nga umanay di nga mangdengep di up ti puso. Pagsiatan na tao, agyaman na kiti tao, nanang kintatang ko, nananat tayo damutan. Ngam na dadalaang mat aka, siyempre ipapatim Daya tap na agbalin anasantuan ti pamilya, daya ti maaramid. Kamaudyanan na, adda ti pamilya, pagsiatan na no di ubing, ke perfect jay, adda father image nga nasayaat, kin mother image nga nasayaat, very good, makitam nasayaat. No dadduma, ada no malfunction di ama, marinam. No malfunction di ina, marinam. No han nga maurnos day ta pamilya, something wrong. No adda naluko nga ubing, haan nyo akagura. Maasyan kayo. Taapaya, kurang dijay na ited kanyada. No di pamilya haan nga agurnos, haan nyo akagura ida, haan nyo dilawon ida. Maasyan kayo. Apaya kurang de na igabor nga ayat ken disiplina nga nasaya at idta pamilya no agkakabsat ka hampay agkawatan agkakabsat ka iso dapat agpipin na sakit nga talaga no jay pay mismo akabsa mo ti mang perde mang dadael king ka da kayo mat nga adda ti ruar haang kayo nga hanyo nga dilawon maasyan kay kidi taapaya kurang dayjay na igabor idta nga
pamilya, naigabor nga ayat, naigabor nga kinadisiplina, naigabor nga kaasi. Iso ko nagaddo mo na makikita nga siya ubing, kakaasi mo't daytoy. Kakaasi dagiti naganak na, apaya, nakurang dati na ikabil. Anya dagiti extended families tayo. Adya trabaho. Pagbalinam a pamilya nga nasaya, adya trabaho. Nga uri at pagkapsutan na awatem agtitino, agiin nanos nga ro, agpipinakawan. Adya kaaruba, adya sisa tayo. Dahito simbaan tayo. Extended family na to eh. Iso ti pagadawan, tinasaya at nga galad. Kumaa. Ay kakatusandak tumutan, ano ti isurok kada kayo ka, haan nyo nga ibingbingayan, dagita haan nyo nga kapamatyan. Classic historic nga aging gatatta ka agwurwurret dila payag ko namang mangeg ko at the medical mission. Ti kunana kanyak di may nga pastoral leader, Father, tila tulungan tayo, dagitay laeng katoliko, nangalaam ti layam nga kasta ti ibagam. Amin nga masakit tulungam. Haan aapo ta, no isuda ka kasjay damat, apay nga mapangka ijay level da. Apay nga tuladong no iso panursuro data, guraan dati handa ka pamatyan, irurumanda handa ka sarsarita, handa tulungan. Kastaya ti kayat ni Kristo, tulungam uray si asino man. Extended family dato eh. Isong ano adapay lang natangsit dito eh. Hinjak mo. No adapay lang kayo managing bubukod nga na mo nga tulungan ni kabsat na jakam mo. Haan nga nasantuan na pamilya. No adapay la ti pa nagkit-kita ni kabsat na nang amin ka iso na mo ti kalalainganan, jakam mo. Haan nga kasya dito nga pamilya. Huwag ka kabsat. No adda dagitoy nga galad, no adda dagitoy nga maikawus iti pamilya tayo. Alla uray pa no adda agkapsot, adda makalipat, normal dayta. Adda agkamali, normal dayta. Adda agpungtot, normal dayta. Tinapateg, masulbar, kamaudyanan na, katkatawaan nyo ida. Daya ti pintas na, kaya nga sawan, naawat yu akas jay, nga mabalin tayon, nga balbalyan into no bigat. Uray madiday ta pamilya, mabalin monto nga balbalyan no bigat. Kasano, awatem nga kasjay na, pakawanem akasjay na, katawaan yon to daya istorya na, haan nga na may mayat a pamilya. Iso nga rod nga piyesta tinasantuan a pamilya, no pastor kam ni Apo Isos dita nga pamilya, dagiti galad na rumuar ti kinasaya at titoy pamilya. Kaging gana nga kunamton, can I change my family? No. Do I love my family? Yes. Tata saludsod, do you love your family? Yes. Mapilpili. Do you love your family? Oh, di family, bukod yung pamilya. First extended family ka Aruba. Do you love your Aruba? Awanan. Do you love your Aruba? Awanan. Medyo mati, Pasko na. Oh, do you love your church? Oh, yes, of course. Dahil ka kakabsat. Awam mo ti perfect. There's no sa perfect family. Uri agbali-baliktad tayo. Nga mabalin tayo nga ayatin, mabalin nga adda naragsak a pamilya. Kaluban tayo laeng ti kinaimbag nga galad, dagiti pagkapsutan ti pamilya. Sino ti adda perfect nga father na ditoy? Awan. Sino ti adda perfect nga mother na ditoy? Adda di ayan may perfect ta tinagan nangam na tayo met, di awan latamet. Sino ti adda perfect nga brother, sisters ditoy? Awan. Awan ti perfect family nga mabalin tayo nga agbiag anasantuan. No adda agkamali, pakawanen, no adda tumangsit, agpakumbaba, no adda nagtulungan, no adda agkasapulan, ipaayan ti ayat. Mabalin tayo latang agbalin nga naragsak, uray no imperfect, uray nakapsot day ta pamilya. La happy feast day kada kayo amin ya pampamilya. Ay salot dagitay pamilya nga adalata nga buo nga makimisa. At dadalat na mga karkararag, uri at pagkapsutan da, they try their best, they are trying their best nga masulbar, dagita nga problema, dahil ta tinasanto na pamilya. Kamaudyanan na, mas agsaludo ak kadagiti pamilya nga, at daan pa nagkararag. Kana impapuswan at, at damo dagiti agkarkararag a pamilya nga natangsit met.
At damot tangsit na, haan nga dayjay. Agkararag ang anuman pa'y nakapsot, at dalat pa nagkararag na. Ala kakabsat, piyesta ti pamilya, nasanto na pamilya, piyesta tayo met. Pastorgan tayo ni Apo Isos, iji pamilya tayo. Masulbar tayo dahil ta pamilya. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo an Yesu Kristo. Nagtao iti ama ti sakbay iti amin a tiyempo, Diyos a nagtao iti Diyos, silaw a nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos a nagtao iti napaypayso a Diyos, naiyanak sana naparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakay. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umayto manen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kas may sa pamilya anabukel iti ayat, ken agrokbab ti nasanto na pamilya, da Apo Santa Maria, Apo San Jose, ken Apo Jesus, intay agkay sa amang ipeksa kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo, Apo timudem ti kararag ti pamilyam. Ti kararag ti pamilya. Apo Hesu Kristo ng agnanayon apadi, itultuloy mo apasantuen ni Santo Papa San Francisco, Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, ken religyoso, ken amin ag sakrifisyo, ti panakaisaknap, tinembag adamag, dawatin mi ken kaapo. Apo Jesus, apagwadan ti pudno a panagserbi, ikam tinananay agrasya ti panagsingpet, ken awan mulit a panagserbi, dagiti mangidadaulo kada kami iti gobyerno, tapno marik nami ti bara, ti kapya, iti aglawlaw mi, dawaten mi ken kaapo. Apo Jesus, at tinapay ang naggapo sa dilangit, pinagtitimpuyog mo, dagiti amin ang mamati ken ka, taraunan na kami, babaen ti saom, ket pabarwen na kami, iti panagkararag mi, panagserbi, ken panaggayat mi, kadagiti kaabsat mi, dawaten mi ken kaapo. Apo Hesu Kristo nga ubog ti salunat, tarabayem dagiti agsagsagaba, gapo kadagiti naduma-duma, akita ti sakit, ket ited mo kadakwada ti bileg ti kinakem, tapno saan da kuma, nga maupupay nga agdayaw ken ka, dawatin mi ken ka Apo. Apo Hesu Kristo, anatay, ngem nagungar gapo kada kami, ipaay mo tinamnama kada kami, at taom, tamaragpat mintumet ti biag ngagnanayon, ket awate mo di tapagariam, dagiti kakabagyan mi, ngem mununan ngem da kami, dawatin mi ken kaapo. Apo timudem ti kararag ti kami. Agulimet tayon tayo matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo,
Apo timudem ti kararag ti pamilya. Apo may Kristo pinagbalin mo ana santuan a pamilya kas pagsarmingan tinapudpud no a panagayat iti uneg ti pagtaengan. Ipaay mo ka diti maibiyag dagiti kameng ti pamilyam tinasgad unay nga ayat mo kada kami. Dawatin mi daytoy gapu met laeng ken Kristo nga apo mi. Amin o Apo nga insagot mo nam ay kenrigat namin ko umay ko itaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo iti daytoy ami sa pagyaman apoy awat minanumo adaton sapay kumatadda ka ikarian nga umawat ibagi kendarang bunga ti bannog ken linget mi idatun mi taltar anapnuan sudi amin araksak ladingit mi ikay sami ken ka o Diyos nga apo mi iti daytoy ami sa pagyaman apoy awat minanumo adaton sapay kumatadda ka ikarian nga umawat ibagi kendarang amin o Apo nga insagot mo nam ay kenrigat amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iapo awatin na kumatagiti adatun kadagita imam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi ken kaapo ti sakripisyo a pagsupapak mi kadagiti basbasol mi ket dawaten mi tababaen ti panangibaba et ti Birhen nga ina ti Dios ken nipay met apo San Jose ibuangay mukad a silalagda dagiti pamilya mi iti sidong ti ayat mo ken kapyam gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Danan sa tagayti ako. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo ti misteryo ti Pasko ti pannakayanak na nagparang akas tao ket makita no pay kas Dios saan a makita. Iso nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo ngem impas ngay ni Birhen Maria iti umiso a tiyempo. Pinagkaysana ti namarswa ken ti parswa tapno iti sidong na pabangunen na dagiti naidasay ket isubli na iti sangalubungan ti kinaimbag na anain kasigudan. Ket ayaban na ti tao anapukaw, ket iturong na itinailangitan a pagarian, anan sata makipagragsak kami kadagiti amin nga angheles, ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos.
ilangit ken dagat, napno day di pakay day dayawan. Hosana iti kamatwan, matay dayaw, di umay tinaganti ako. Hosana iti kamatwan. Podno unay Apo, abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. babaen Hindi krus mo, ganin ka panagungar, innakam insalakan, sika ananugbot, ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma. Ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag kat makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadkadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo.
dito'y daga, akas sa dilangit. Idem kadakam, ti aldaw dito'y di katenmi, iti pati na yung aldaw, pakanemen, di basul mi akas me, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, tinakamen, baybayan no manuguti, sulisukeni, saan lakam nakam keliti, dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takupam ti turay, ti panakabalin kindayaw, ti aganayon na dinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa magikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kada ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, anti may salayo nga sa mapaimbag.
aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tikatan-o kan nga ayat nga ipakita ti tao. Isut pa nangited na ti biag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Da kayo iti gagayem ko, no tungpalen nyo tibilin ko. Saanen nga adipen tiyawag ko, taimpa kamuk tiyamak kada kayo. Aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Saan na da kayo't nang pili kanya, no di ket siya tinang pili kada kayo. Dinutukan kayo ngagbunga iti ado, ket manayon kuma ti bungayo. Aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tikatan-o kan nga ayat nga ipakita ti tao. Isut pa nangited na ti biag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Na kayo iti kagayem ko, no tungpalen nyo tibilin ko. Saanen nga adipen tiyawag ko, taimpa kamuk tiyamak kada kayo. Aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas
kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Manang nga asi nga ama, ipaay mo kadi tada kami at tinaraunam kadagiti ay langitan na sakramentom. Tuladen mi akan kanayon tinasantuan a pamilyam, iti kasta kalpasan ti panagrigrigat mi ditoy daga, makikadkadwa kam to iti pamilyam, iti agnanayon sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti misa tayo ti New Year's Eve apo into no rabii alas 9 apo into no bigat addan tumadlaeng misa alas 8. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agyamantay kinagraksaktay ti amin na paraburna. Biag nakitinted na taraken amin na sapay kumata intay amin na kay sa tisidong na. Amangibunan nag itinay